Omar otamo ni kong dong en kwany kare bineno latin ki bote kite in itye gwokone maber. En lego mere nino aryo keken me bedo gangi ci en elokke dok ka ma en aa iye. Me acel kong omyero kong wange kong ngo mupoko kin jo aryo-ni pien ni watye ki tep keny aryo. Tita kong. Keny me acel tye ma mere gupokke mere pi wor ma ngat acel mere cikke ni dong pe abidok bote matwal. Ci keny me aryo tye ma jo moni gipokke pien nongo lunyodo pa caid pa dako gitye ka mito lim bot laco ci gikwanyo dako ci dako pien ni dong girii gamo cente ci po bot laco mukene nongo ocito ki latin enoni. Dong i kin keny aryo-ni ma dong rac loyo en ma kigamo lok alim keny enoni pe tum pe gik co keny enoni kiti dong itim gin ango pud ka wamedde ki tyen lok acel ni dako oa ki bot laco pe miti ni laco ni dege ento oa pien kiketo en i preca. Now wan angeyo ni latin me acel wangeyo ni latin balle pe kumeno ko and of course waneno ni latin omyero kite ni ngo onong kony ma rwatte so in ibikonyo gi dong nining i yo man me wek gu min latin ki latin ki won latin gurwatte? Ki yung bota kiwaco ni dako ka dong oa ki bot laco moni okobo ka mukene nongo gin mo odiyo wek okobo dong wek lok eno obed maber an pe ager ni latin eno pe odok bot wonne dok wonne pe okony pe omi kony ira ento gin acel keken ma konyo en latin eno ni omyero kong gidwoko bot min nyako nyo lunyodo pa nyako. Ka kubbe tye ki lunyodo pa nyako, en ocwal latin enoni kunu. Omegi nyako bene tye, nero pa nyako bene tye, gin dong gicito gikubbe kunu ci lok okene dong gigamo ki kunu. Ento pe dok ni dako moni ma dok okobo bot laco mukene dok oting dako bot oting latingi bot laco mukene dok ocwal bot laco mukene. Gwok mogo nongo kare ma nongo tye ka cwalle-ni mogo nongo gwok tuppe mo obed tye i ot gin ki laco ma tye kwede me agikki-ni. Co kare mukene can bino bango wiye wiye wille i kom gin otimme can-ni kenygi dok inongo i nge two tye ka bino i kin dano. Now watye ki lok man ni aniang ni in pe dong iye tutwalle joni gurwatte and all that. Now kit wat ango ma in iye dong i kin laco ma won latin-ni ki dong min oti ma tye ki latin pa ngat mukene? Itamo ni myero gubed ki wat ango? Gikubbe i kingi ki cim ca ma mene dong tutwalle? Aa, kubbe ki yung bot Lanowe dong peke. Pien ni ka onongo kubbe tye onongo myero onongo kubbe obed tye ma nongo an ma nongo pud dako-ni pud pe okobo bot laco mukene. Co laco-ni nongo pe tye ki cwiny i kom dako-ni, tye ki cwiny me nywaro dako-ni, nongo tye ki cwiny me keto keny. Ingeyo keny ka oketi, ci jo mukene cito ki cwiny mo ni ecito abalo wek dong ibalo weng wek wan weng dong wabed dong los. Ok, wek angol dogi macek ni in aniange pe dong iye ni jo-ni madam gukubbe gin aye won latin i cani. Now in macalo ngat ma itye ka gwoko latin pa ngat okene ki dong won latin-ni wun wungene maber kuman ko? Now itamo ni kinwu wun wukubbe nining? Kinwu romo gwenye ki ciling bene calo den ki banya-gi-ni pien dong wun wutye ka gwoko latin-ni. Eno pe tiyo dong. Eno pe atimo ki yung bota. Keket in itye i police gidoli i caa-ni pe tye ngat mo mapat. Diki myero kicwali i kot, abili tye mito alip miya aryo. In ipe wa ki gin mo keken i komi, ci ki gum maber omaro dok ongolle mere kenyo obino i lok mo mapat ci oneni inyo piny ma gilonyo cati-ni. Ci ah ngo ma tye ci giweko alip miya aryo aye ma mitte, en onongo tye ki cilinge ci ah wek alari pe dong idwok ciling meno in ibitimo ngo? Ingeyo gin mo ni waco carolok moni waco ni Twol ma bedo i ngeti ma in itamo ni myero igwok maber nongo gwok maber ni pe twol dano ma in itamo ni romo konyi ma bene itamo ni romo konyi maber i kingi kare mukene en dong neki loyo en romo aroma calo omara omara wek dong aket calo omara pien ni dong dako eno okete dong an akwanyo dong tye bota co cwiny ma an akwanyo ki dako-ni ki bote-ni nongo mission pud pe otum i kom dako-ni co ka banena ki wang mo marac-ci i nge koko ma romo koka ki i iye-ni kare mukene dok gin mukene mapat dok romo timme romo caji ngat mo dok kato enoni. Ma nyuto ni ilworo ni gwok tye i konyi pe ki cwiny maleng. Aa, omar, ingeyo gin ma gilwongo ni omar ko myero ginge ngo ma An omar. atamo omaro aye jo ma mare i kingi. Ko. Omar nongo nongo oribo gin mo i kinwu. Okay. Eh, ma nongo eno pe rwatte ni. Dong ka kony mo tye ma dong an amito, an akubbe ki lurema mukene mapat ma an abedo kwedgi nyo ka ma an atiyo iye nyo wadina ento pe omara ma romo konya. Apwoyo bene. Ber, an nya kilwonga ni Maurice, atye i Laibi. An awinyo gin ma kitye ka larone. Omaro cik pe ye ni myero dok obin i gangi ni ebino ka neno latin ki bot dakoni ma kun en naka yang dong okwero. Dako dong oa ki bot omaro dong tye dakoni. So enoni pe dong dako pa omaro-ni. Dong cik pe ye ni en dok obin obut i gangi kono nino aryo nyo adek ento dong nongo bino ka tubo ngo ot ma cik pe ye. Ka en mito neno latin omyero ocit kwene ocit pa neyi latin ma pa ojwa-ni. Pien ka en dok obino i ganga ni dok obut nino aryo nino adek obubuto obucamo dek anga? Awinyo ni lok adek aye nen calo lokke tek. Madam nongo otamo ni wek en e saving in ki cost me gwoko welo. En dong in iye en ekwany kare nino aryo adek mo iting latin iter bot won latin i caro en ci bed kunu me neno ni won latin pe dok olwiyo ki latin ba pe lok mo apat nino adek keken. Me gamo eni ma cecek eni pe timme. Dako dong naka yam oa ki bot laco caye-ni. En dok me tingo latin dok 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 bot bot en dong onywara pe omara dong pien en dong onywara dong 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 pe dong dong ngo dong pe gin dako-ni en yam okwero dako-ni o. So dakona dong pe tye ki kare me cito bot ngo bot laco ma en dong oweko con-ni. Now kubbe ango ma in iye gwoki? ni obed tye i kin min latin ma in itye ka gwokone ki won latin ca-ni. Itamo ni jo-ni romo bedo ki namba cim i kingi gigwenye ca mo keken? En aye dong pe larre, pe timme, pe timme. Dok yo ango ma in iye ni okubbe kwede? Ka en kikete gwok en mito neno latin, en omyero ocit paoce. Pingo ni ngo? En pe romo dok goyo cim bot an nyo bot dakona. Pien Laco ka dong okwero dako nyo dako ka dong okwero laco, yelle me tubo kin jo ma dong ngo gitye i ot-ti. Man kit ma dong nongo wun wungene wun wumaro maber, ingeyo ni en aye won latinni alok. Gin mo marac i kinwu dong peke, pe iniango bene mitine mo doki madii dong peke. Itamo ni i kinwu wun macalo aryo-ni, wutamo ni wuromo bedo lurem? Aa, larem bedo pe dong. Wan warwatte, warwatte ka culo ayika. Pingo en pe onywalo Ya, kumeno. En onywal kunu. Dok itamo ni keket in dong pe iye ni lurem obed i kinwu. But ingeyo macalo peko, peko nine pe. In nino mo gwok ah, abili odolio ka mo matek. Ingiyo pingo kwe en keken aye ongolle. Ah, ma tye ki ciling moni ma abili mito ni wek egonyi. Ci wek ah, omara. In iwek aculli eni, in ia ki kany, kany pe kabedo maber. Ee, ka dong iweko omaro konyi ki cente, dong obideng deng mo ma pe dong larre. Wai, ineno we, anaka yang in ia ki bota ni an konya pe, kimako kubed cani kitero i buc, cente pe me kokke, an aye akoko. Ma nyuto ni in dong konyi odoko pe o. Omaro pe romo konyi ki cente me koki ki i buc. Omigini twora aye dong ngo? Kadi ngom twora dong icat, ee, nyo kadi poto iden ka mo kipot, ento pe bot omaro. En pe mito miyi cente i den, en mito mere miyi macalo in itye gwoko latinne. Pe aye. Omaro dong omaro ya, ene dong lamoneni. Pien ka tye ka ywani me bino cok, in koni ka iweko konyi ni tap, ngeyo angeya ni dako dok obicako nini calo in dong konyi pe. Pingo ni en ngat ma naka yang en oneno calo konye pe-ni, iye dok tye ka konyo ngo? Ka konyo lok me culo cente. Now, ka iwaco ki jo ma tye neno yubwa man, tam ango ma in imiyo ki jo ma tye ka gwoko lutino ma nongo wegigi tye ka mukene, in dong itye ka gwoko minne? An tam ma an amiyo aye, ka inen dong in inongo dako ma dong oa ki bot laco mukene ma tye ki latin pa laco enoni, ka laco ca eni mito neno latinne, ye kikwany latinne enoni kiter pa ngo? Pa neyi latin. Ka dong lanywal ca ocito neno latinne ki bot ngo? Bot pa oje. Nongo woto ki omigine, nerine ki ngane-gi. Kite eno. Ento pe dok obino gang bot ngo? Bot omarne ka ma dong dakone opo iye. An apwoyo matek. Apwoyo. Apwoyo tammi. Yeah. Iniango maber. Yes, tammi. Lok tye ni in itye ki laco ma tye ki latin mukene, in iye me gwoko latin pien minne dong peke botwu. Wutye bedo maber adada, inywalo megi bene medo i kom ni-eni. Lok dong obino ni won min latin dok tye ki cwiny ni kong en ebino enen latin. Gigangi kenyo gin obikele pe cwari, en onen latin. Ibedo nino aryo adek mo ci en edoko, in ibigamo ningo? Aa, ki tung bota nongo en pe olarre pien ni me acel kadi watye ki ot acel keken kong wan wabibuto nining? Nongo en kong ka obuto kwan. Onyuto peko ni kabuto keken. Cweri ongolo diro ni aa, dako-ni pe obibuto i otwa kany, obibuto i ot a jirani ca dong apenyo. Ka i ot pa jirani ci lok mo pe. Dyeceng nongo wan weng watye lakacel, dyewor en en cito ni nongo cito ci wan wadong. Ka iketo ni in itye ki dog longeni macalo gwoke awar, ma mitte ni in ia kudiko cawa acel idwogo gine ka cawa eni. Cwari pud dong tye i yweyo me gang tic, en pud dong tye i bedo gang. Itamo ni bibedo nining? Ka kumeno pe larre dok cwaka dong pe obin. Myero iye turo biacara-ni. Me bedo ka kuro joni nino adek kenyo. Aturo konyo pinye rac keny race o kenyo pe acito ko i biacara pi nino adek eni. Ok iye ni gwok dong pe icito i biacara ibedo cok nongo kit ma dano gwoko kwede welo in dako wageno ni in aye lagwok welo ma pire tek tutwal watye ki welo gang kit gwok ango ma ibimiyo ki min latinni? Ki tung bota ki inen dong kete calo an atiyo ki onyo kabuto bene pe gini nongo dong akonyo ca apenyo jirani pe en leyo wiwa tam ma amiyo aye ni mi ka wang dako enoni bino kelo latin kany twaka ma wayubbe wan i otwa eni wan wacito be wan aryo ba pi ni dok en cito tenya ogange No, me wacito. kwanyo ki kenyo kikome, won ot otamo ni pe me dong nyayo koc tutwal. In idong gang wek en ekwany latin iter bot minne. En bibedo kunnu pe tyen lok mapat. En mito ni min latin pe oring ki latin. En bibedo kunnu nino aryo adek moni ci dwogo gire. Ee ha, kenyo dong lokke tek ba. En ocito otenya gang, ocito wa kuca. Aa kenyo pe larre. Itamo ni kwene wat ango ma in dong iye ni cwari obed kwede ki won latin ma in itye gwoko-ni? Aa, kenyo lubo nongo dong kite kenywa ne oket ke. Aa, keny dong oketo, wan angeyo dong keny pe obidugu. Aa, itamo ni lacwari romo bedo ki kero me goyo cim ki dako cani ca mo keken pien latin tye kenyo? Aa, pi goyo. Pi goyo. Iketo ni min latin ki tung kuca oyelle onongo alip pyerabic mo. Otamo ni won latin kong oringo ocit kunnu ocigam wek opong ki wi school fees. Aa ka onyo dong lobo odongo mobile money tye nongo omiyo ocwale acwala kani dok en ocito wa kunnu en dong pe obilange twaka wan weng wacit kunnu. Iye mere me lubo kor cweri tek cito me tung kunnu. Ee, kenyo atye ka gonyo iye. Man i kinwu wugoyo cim, romo bedo ma wugoyo cim i kinwu? Kinwa wan-ni. Wun min latin ca ma nongo in itye ka gwoko latinni-ni. Ka aromo goyone gire kadi ki nen kom latin ki lit onyo peko mo tye miyo latin awacce gire wek obed ki ngec. Ka iketo i gwok peko mo odiyi macalo in ma cwari dong pe romo konyi, ciling mo mitte pi gin mo ma pire tek adada. Ento ngat ma dok tye ki ciling eni aye dako ca ma in itye ka gwoko latinni-ni. Oneno ni ber kiti en ma in inyuto me gwoko latinni-ni. En ecul banyani mo ma nongo jo me cob obibino yako iye jami-ni weng. Ki inen gi otamo ni atye gwoko latin maber otamo ni konya agamo kony eno ge. Pe ki peko. Pe ki peko mo kenyo. Pien onongo obino ki cwiny ni an atye gwoko latinne maber en bene wakubbe gire. Eni peko mo pe iye. Apwoyo matek adada. En cwari kono dong kit ma naka ni waloko kwede lok akubbe kumeno en romo gamo ciling ca mo keken ki bot dako cani? Ka bote pe lare, bote en olare. Ok, apwoyo matek. Aya. Iya yom tutwal ni pwod iye ni abed i screen ma megi macalo Lakwed TV. I nino matin kit ma naka ni awaco kwede wan abino i Layibi. Ineno i railway ka eni, of course waloko ki dano mapol, lokwa obedo tutwalle lok ma rwatte ki lok gwoko lutino. Wangeyo ni keny mapol, of course keny gigo marac ket gire. Now jo mukene ye me bedo ki latin ma nongo wonne pat. Now wabedo ka penyo dano ni mono rwatte ni min latin eni nyo won latin eni romo kwanyo karene bino bedo i ot eni pi nino aryo adek mo gwoki ma nongo bino neno latinne maber adada. I dye kal ma megi kenyo, of course iwinyo tamgi bot co, of course pol co pole pe obedo ka ye tutwal, mukene miyo condition mogo matek, mon bene manok adada ye guye ni anyeke romo bino bedo i dye kal ma kumeno kun nongo miyo tyen lok matek mada ma nongo anyeke romo bedo kwede kenyo. Now dugo bot in wangeyo ni gin eni pwod pe obigik. ki gum maracce tutwal. Watamo ni ki tung bota macalo an Steve, alego ni ka itye ki iye me gwoko latin pa ngati mo, tim ber igwoko ki cwinyi weng. Pe dok ibed ki cwiny mo macol tutwal and of course boundary bene mito bedo tye in ma nongo latinni gitye ka gwokone ni. Ka iket kong kigingi mo ma bedo tye, wor jo moni ma tye ka laco moni nyo dako moni ma tye ka gwoko latinni ni wek olo to ber bedo i kinwu. Now pi nino matin atamo ni wagik kany. Apwoyi tutwal ni ibedo ka nenowa i Lakwed TV and program man me Tam pa Lwak. Alego ni itim ber i commenting ka lare dok piny kenyo i commenting. You like our channel and of course share with others. Sharing is caring. Wa nino mo kene ka dok warwatte.